Sidrunimaal juhtus ikka, et teed, mida mööda ringi vurama oli harjutud, pandi mõneks ajaks kinni. No, et neid siis remontida või ümber ehitada. Paljudes tegelastes tekitas see aga pahameelt ja vimma. Nii võis alatasa kuulda, kuis mõni sidrun kasuliku töö tegijaid kirus või neid lausa tigedasti noomis. Usin teetööline Berlingo ei lasknud end sellest kõigest aga häirida. Ta lihtsalt naeratas pahurale kodanikule ning lausus elutargalt. Teetööd, siis tuleb ka armastus. See tarkusetera pani alati tigediku signaalinupu lukku. Vajuti ikka mõttesse, et toda sügavat ütelust enese jaoks lahti mõtestada. Mõni suutis selle läbi närida, teisele pidi Berlingo veel selgitustööd tegema, kuid lõpuks sai igaühe meel taas heaks. Nii räägitigi Sidrunimaal legende sellest, kuis Berlingo mitte ainult ei valda igasugu füüsilisi töid, vaid remondib suurepäraselt ka sidrunite tuju, teetööd. Siis tuleb ka armastus, kostis teetööline Berlingo taas ühele tigedale C3-le, kes tänavaremondi tõttu oma tavapärase teekonna katkestama pidi. Kohe maid jäi ralliässa signaal vakka ning ta vajus mõttesse. Mis ta küll sellega öelda tahab? Mõtles sidrun endamisi. Pärast pisikest pausi Berlingo jätkas. No kujuta ette, kui meie maal poleks mitte kunagi teetöid tehtud, mis elu see oleks? Ei ainsatki siledat rada, mida mööda armsa sõbra juurde vurada või siis kas või niisama ringi rallida. C3 mõistis nüüd hetkega, et töömehel oli igati õigus. Ma pole kunagi niimoodi mõelnud, tunnistas sidrun. See on ikka tõesti üks tänuväärt töö, mida sa päevast päeva teed. Suur aitäh sulle, oli C3 südamest tänulik. Pole tänuväärt. Ma teen seda kõike armastusega, sest teadupärast töö kiidab tegijat. Ja kõige suurem rõõm ongi näha, kuis teised su töövilju naudivad, pajatas suuremeelne Berlingo. Milline haruldane sidrun sa oled? Kas oleksid nõus minuga sõbraks saama ja mõnikord koos ringrajale rallitama tulema, tegid C3 ettepaneku. Berlingo oli meelitatud. Oi, kui vahva. Loomulikult võime sõpradeks saada, kuid rallitama ma kindlasti ei tule. Nii jääks ju paljud olulised tööd tegemata ning elu Sidrunimaal täiesti seisma. Ja just kui tema sõnade kinnituseks pilgutaski taamal üks väsinud valgusfoor oma kollast silma, andes nii mõista, et temalegi kuluks putitus ning abi marjaks ära. Nii punane kui ka roheline silm vajasid tal hädasti turgutamist. Olgu, jõudu sulle, Berlingo, lausus C3 ning tormas edasi ringraja poole rallitama. Nii vuhises ta mööda Berlingo rajatud maanteed ning keerutas mõtteid oma pardakompuutris. Ühel hetkel märkas C3, et tema uus sõber oli ehitanud suure teega ristuma väikese rajakese. Seda mööda ligines tema suunast Jumper. Ristumiskohal jäid mõlemad sidrunid seisma. Miks sa nüüd seisatusid, imestas Jumper. Ma ei tahtnud sinuga ninapidi kokku joosta, selgitas C3. Ole mureta. Sinul on siin eesõigus, muheles Jumper. Näed, siin on minu poole üks punane märgike. See on nagu armu kolmnurk. Ja tema tähistab seda, et pean olema teist teed pidi sõitvate sidrunite suhtes armuline. C3 mõistis tänas õpetussõnade eest ning vuhises edasi. Mõeldes ise, et küll need teetööd toovad sidrunitele ikka palju igasugust armastust. Uusi radu, mida mööda oma armastatud tegemiste ja sidrunite poole vurada ning märke, mis teisi sidruneid hoida ja armastada aitavad.